gwe kiama kia UDM musikidare samasoti ujiboigo umanyikanite huna emburembe na ende warokirie eganga yogochikorigia ekerogo kyobo jumbe mehie bunge ya Bonchari igaboririe abantu kugendera kubwatirana na serikali eri ensembo ya Bonchari nyari kwage gusuka mutwe kaukwana asomorobori bo magendero oyoragwa n'umumerero we county ya Kisii musikidanya Doris Yaburi umusika musoti nigaboria chingaki emeroberio yokorosgwa kwegetigie chindege giasuneka era chake abantu kura chinsemecho banyara kwa bakwegwa libaga ritangani nano mweshimi wosoro gona kwane tari radio bali baigwa kusiyengima natangazite ngateba ngabuna egasi eriego chaka abanchari para aguri bagari tangani eriego chaka okore gasi egio egera abantu bande bamanya kwasoire byonzere one nane to gatebe bere surprise bali bango surprise miorum bango surprise magena bango surprise simiti bai u first priority ajige tikendege egera abanchari na baruba gwenere maigura abantu bamindu aina aromoda gete guseri aromoda gete Mheshimiwa wazoro kwanda mangana manga ntakete ko ba mufano yomo iratoka goro musacha mwigorete biashara na mukaro ikebane kia hogi asirire mutakire mwigore account yebengi moko beka jibeza kera lituko moko ni mwabeka account yo mukungu kera lituko nerebe ko igorete bengi nerole signatory no ni kera lituko marago bagego kwa jaka ko matebinga mukungu you are not my type in the next 2 years inko ko selindira to mukungu mwao no matebibo jibeza ko bege dai nande mami mwaboka nande mwani mwabeka account yaye ale signatory bweka nande kwamanya ko signatory type yane musacha no korebo kono lende kwirya muruto mbara na signatory yechi beza cyose cyito cya Kenya kitoko rusigwe bango no to kugacha kusaribo ngakyora ataka ko mutangasero mukungo mwao ngango cha komaseri ule myaka ebere nane ruwateke ganje mukanyigwa ngwancha muri serikali yetoretere bintu biritu aberto go sabe TVT KMTC amone airstrip ebintu ebibigo cy'abantu baminto moko nyori bibarua monye rent chindaga bune zichigo etaigoro cyagwa egera abantu baminto tokwanyeka toigwananire nje mune mbule mbabuno mono bari go Monchari ebira byebiraga limbwate na ibule mwandange iri internet go cyobo jumbe na iche konta etako bakikishira ga maisomo nabu kemura Umuzata nerule buneza daka, I'm ready to serve you. Muko tayari tushirikiane tuhakikishe Bonchari imepona. Mbalenga moja badale pale hiyo. Bia mwana abantu bamintu lino lyale boliga. Onye lina alenga gaisi ya kasini ni na alikubolio kwa MCA. Ngo sukume president ile city yabeka maje suneka. Na sukume debut president ile city ya ngeri 800 osoro na roji bwata gakinga. Nasukume minister ya energy ongaji transformer isato kambo no iga chindo biche chirorosea mwewe abantu bamindu chingaki chechio omo director of Bomas of Kenya omo Subati Purity Kirera na era nigaboria abantu utatigara magega chingaki abantu bande bakorosia serikali naboigo nigaboria bangena na bara baigwe libagalia bene ase obochorio bonne bumwaka bwe chiri bubere na 25 ebere abanchari baminto twaberire mbeo ime chingaki chinyinge na ndendegete kubasaba around yeyeiga totoke serikali ime ekero toke serikali ime na liboko ya estimate chigocha na donye karakari bya rentire chigocha chipare chigatogo sabanyandiri twarenge serikali ime kango no tore igorogari tokobanga inje uma niende muninte ne 2027 abagaka bachire gaiga bakorire gasi aba America bachire bakorire gasi basinyiru engakeye ntogo chenje ko bakoborenga kyomongi nako bange gasi abangina ngakimo bateba sigamba tebi abantu baminto ndonga inwa busiya itonto ngainwa ababango chakonyo gototebi toganye myaka ebere nengono bakori ino ene nasali babeke no ene chimbegwe chibatagite maranyora no eno mogondo bakoira chimbegwe chichiabo indi kabakorema baburugere basamure toche koragera ndoko beraga gastwali geti twasamure bono nemesere to koragera torworora bangina baminto Achaiga bangina baminto ngo bosabana abanchari baminto mwensi pia simwabeta tigato sabere serikali yeyeiga tobere maiga ya Ruto ebinto buna babosoro bakonya gwe karakari manye binte bigwe taga iga byagenda kuchigo bogirango
biakirimboka biagenda bogere biagenda gochikitutu no induba minto ndo chieti sukuru tomanye ngaki togochora abarai abanjali ndo someti tugakora tugaika moino inche woman baba boli 2027 nswe serikali tobwatane na donya gakorenta estima ninche ne parankoreka chibasa chiko bangu ninche nkoba abangina nkonyora morono chibasa igomba kugirango mokola moi koruo bueno gochakera 2027 mori gochigosumbu osoro intengo chakobororo mabange kero mongina kero mwana bwo monjali ta ko batagende skuru ere buye gosere bobe